got so much motherfucking design on right now. Break it down, bring it back, make it clap. I got 3 old thoughts, new block, where that day. Bitches on my line, and you know. Perkenalkan, nama saya Junita Situmorang. Saya kelas dari 5 TIA 01. Di sini saya akan menjelaskan tentang proyek saya, di mana berjudul Sistem Pemesanan Obat Batuk secara Online. Di sini saya akan menemukan aplikasi tersebut. Pertama-tama kita buka dulu SMPP. Kita start Apache sama MySQL. Setelah itu kita buka foldernya, di mana foldernya itu disimpan di local C, SMPP, htdocs, nama filenya toko obat. Setelah itu kita buka di Google Chrome, localhost, toko obat. Ini tampil utamanya, ini nama produknya, ini keranjang belanja karena belum ada pesanan. Setelah itu kita login dulu, kita masukkan nama, email kita, passwordnya, nomor telepon, alamat. Setelah daftar member, kita login member lagi. Baru kita login. Sudah terdaftar. Sekarang kita memesan produknya. Kita pesan yang online pembeli. Kita disuruh memasukkan jumlah beli, berapa harus kita beli, terus itu beli produknya. Kita juga bisa melanjutkan belanja atau mau menambahkan buat budgetnya. Beli produk. Setelah itu kita disuruh tujuan dikirimnya kemana, kita buat aja ke kisaran. Lanjutkan pembayaran. Di sini sudah dibuat nama, alamat pengirimnya, terus nomor telepon, email. Di sini kita disuruh untuk memberikan bukti transferan. Kita salah-salah aja. Contohnya ini, kita selesaikan pembayaran. Ada tanggal pembeliannya, total pembayaran, tujuannya kemana, statusnya lunas, keterangannya sedang diproses. Kita login admin dulu. Ini tampilan utamanya, data produk, data member, data pemesanan. Terus yang terjual itu BH kombi sama formula. Nah, itu aja yang saya bisa buat aplikasinya. Sistem pemesanan obat secara online adalah penggunaan teknologi untuk memesan obat secara online
memberikan kemudahan dan kenyamanan bagi konsumen. Dengan adanya sistem ini, konsumen dapat memesan obat batuk dari kenyamanan rumah mereka tanpa harus mengunjungi apotek. Ini dapat mengurangi waktu dan tenaga yang dibutuhkan untuk mendapatkan obat yang diperlukan. Selain itu, sistem ini juga dapat membantu dan memastikan ketersediaan obat dan mengurangi risiko kontak langsung dengan orang lain. Namun perlu diperhatikan juga keamanan obat yang dipesan secara online, serta privasi data juga penting untuk mempertimbangkan dalam penggunaan sistem pemesanan obat secara online. Sekian, terima kasih.